sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo nga Rose manipod probinsya ti Pangasinan nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rose. Dear Miss F, pagyamanak unay numapili yung mat nga ibasa kan idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Rose. Addaak ita dito'y Taiwan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Mark. Agpada kami matan nga adda iti husto atawan tapno agpamilya. Mariknak tinalaos a panagayat na kanyak kasmatlaang iti panagayat ko kenkwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw kaslada nadlaw ko kenkwana. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Honey, maturog kan. Rabiin. Umuna ka na maturog, honey. Ada pa yung amin ka-text ko. Ay, anya ka matan, Mark. Isungarod anag out of town ta. Itikas ta, makainan nata. Imay ta dito ay tapno ag-relax kan ag-enjoy. Saan kat nagtrabaho? Pasensya ka na. Masapul a reply ak pa dagiti text ko. Kliyente ng amin dagito eh. Duan arabi ita dito'y resort. Ngamsan mo't asyak ti ayan ti atensyon mo. Sorry, honey, ha. Sana bali. Mabiitin dito eh. Palpasak lang nga kasarita dagiti kliyente. Ay, jak amukan ka, Mark. Sige, tao muna ako na maturog. Makaamu kay tibiyag mo. Honey, di na ka di maawatan. Kastoy lang ang kanayonan, Mark. Di kayat ko, ikan na kumamot iti atensyon mo. Mark, 5 atawantan nga agayan ayat. Ar-aramidag mat ni amin para iti relasyon ta. Iso nga ag-effort ka kumamat. Saan asyak akanayon? Agkasar kayo ngaminan, friend. Apay ngamin adi kayo pala agkasar. Kat pareho kayo mat nga adan na talgad at trabaho na. Ay, no siyak laang ti masurot. Nabayag ko man ang nag-propose. Iso na laang, ta saan mat nga obligasyon ti babae dayta. No maminsan, kasla siyak paikit din akanayon ti agfo first move kada kami adwa. Amangan kit di mat no adakarkar na nga aramidin ti nobyom, Rose. Ay, panagkunakit awan mat siguro, Christy. Marik na mat no bilang luklukon na kati partner mo. Adamat pa nagtaliko kini Mark. Amok adi naktulukwan. Ang mga nuga pula ang iti kinabayagan ti relasyon mi. Iso akurangan ti panag-effort na. Rose? Saanon akas ididamo ti kinapudot kan kinaragsak ti relasyon mi. Amom friend, kasapulan yun at talaga ti next level iti relasyon nyo. Ang kasano, friend? Lloyd. Kasano mamaibaga ani Angel itang tiparakan ka? Ti malagip ko, dinamag ko lang iti bagik. No kabaalak nga tatilumakay, asaan ani Angel ti kadwa? Kaya tisongbat ko. Saan? Isong ngayon kalay sa ako na dagos. Saan ka kadiya nagbabawi? Uy, loko!
Apay ko mga babawiak. Masikugan ni bagat ko. Anya? Masikog man hindi, Angel? Uwan pare, may katlon ang anak mi ti sikog na ita. Tinawon sa amatan ti panagsikog na. Kat no innam ti kayat nangagbalin nga anak mi. Innam ko nang pare. Uwan pare. Nagadumat ten. Amo pare, naragragsak namin ti dakala pamilya. Kunada nga rod. The more, the merrier. Apa yan nadamag mo dito pare? Kwa? Planom sa matan nga ikasal ni Rose. Jaga mo pare. Kasal jak pa'y sigurado ti marikrik na kita. Uy. Di ka mangrabak iti kastamar. 5 atawan ti relasyon nyo ko ni Rose. Di mo gamda nasaktan ni Rose. Laglagi pam coach iti martial arts ti amana. Uy, bugbugan na ka no, kamali ka. Oh, Mark, ramanam da ito'y iho. Agyaman na kanti. Amo nga min ni mama a paboritong ti adobo. Iso ang nagluto adagos, idinaamuan nang umay ka dito. Ngayon mas Agpaiso. Di ba't imbagak ngamin kan ka, akanayon ka nga umay dito'y balay. Mahun gaya, Mark. Damang ko, promote ka kano. Ala ni Papa, idi pa'y lanapan abulan day jay, naudi kan iti damag. Kasano, kat italang matanaranaak ni Mark. Wen, uncle, napromotak. Nasayat nga rin no kasta. Kat kano nga ikalaysam ti anak ko. Papa. Oh, si Kanto Matbay. Kita man, naipdukan ni Mark. Ito'y tidanom iho. Ala, uminom ka. Agyaman auntie. Kat papanan na ngay no saan adita. Saan ka di? Apay, papayagan nyo ka di pa lang ti amin, ha? Ako, uncle. Anya. Kabalam nga ikalay sa ti anak ko, Mark. Anya nga, Wen, uncle. Ikalaysak ni Rose. Mark. Dahita, ti kayat ko amang gan manipod ka, Mark. At tinasaya ata. Formal ko na dawatan ti pamalubos yun. Iti pa nang ikalaysak. Uncle. Pudno ka din dayta, Mark. Makikalaysa ka di kanya, Rose. Wala. Siyempre. Nagmayat natin kan. Kahit nalpas nga ro din natin tungtungan. Isarunom tulatan ti engagement ring yo, Mark. Wen, uncle. Talaga, Rose? One friend, kita mo, idi na minsan nala ang aginatang daytoy sing-sing. Wow! Nagpintasan day ta nga engagement ring? One friend, nagranada nga min kini Papa ijay balay idi na minsan nga daw. Iso adinamag ni Papa, no kaano ti pa nagkalay sami. O dayjay, nagpropose mo tin adagos ni Mark. Dayto yung tinabayag nga inururay mo, friend. Ni papantumat nga min. Saan tuloy aromantik ti pa nag-propose ni Mark kanya? Ay na, friend. Saan nga importante no romantic when no saan? Ti pa nag-propose ni Mark. Tinapatag itakot at kalay sa kayon. Unmat kat di friend. Ay na, nakaragrag sa kakunay, Christy. Kamaudyanan na. Agkalay sa kamin kin ni Mark. Maadaan kamin itibukod a pamilya. Kat si kangay mat friend, agbirok kamat ngaminin ay iti boyfriend mo. Ko, friend. Agbiro kakto inton malpasti kasar mo. Ngamin, sigurado ang makumikom tayo pa ita para iti preparation ti kasaryo kini Mark. Anya. Uy, Mark! Itay mo pa'y lakit kita handa dyan lalaki, mga numadlaw na ka. Kat umay na danugin ta subsub mo. Kwa,
Saan met nga isustikit kita ka, Lloyd? Katno kaslada sa balya kay papananti pa ng mat-mat-mat mo kun kuala. Anya kumangay dayta? May pagnanasa ka ako na dayti Tagalog. Anya? Pudumot Sigamet, Lloyd. Tila madmadlaw mo. Sige, panawan ka pailaan. Ay! Mark! Psst! Uy! Urahin na! Anya ka din dahil mapaspasama kanyak. Apay akas to'y matinti marikrik-nak. Mark, honey? Rose, apay akas tati suot mo. Ingagarak na insuot na ito Tapno makitam ti kabarbaro at upis night gown ko. Bagay ko kadimat lang, honey. Wen, bagay mo. Ala, sukatamon dahi taagahan. Agpalaskan. Ay na, kay susuot ko lang. Ipasukat mo manan. Dahito nga rin ti usarik amaturog, honey. Mabit lang. Mark, no di mo kaya't ibagam saan akas tangagidoron ka? Sorry. Pasensya ka kuman. Ang mga nubanog ko lang dahito iti trabaho. Trabaho. Puro ka trabaho. Nukas tamat lang. Nasaysaya at laangan no agawid Rose, mabit lang. Anya ka din dahito Payakas to'y tiriknak. Kaya't mo asawan? Saan kayo pa nagsarita kin ni Mark, Rose? One friend, makalawas ang tinapalabas. Itian niya aga po, friend. Awan kayam text kan chat na kanya. Dijak mat inte-text kan in-chat. Ay sus, itaman pa'y nagapa kayo iti kasta kabayag. Itapay, adandani kayon agkalaysa. Ay, jakman amo, Christy. Kaslanda sa bali amadmadlaw ko kini Mark. Ngam jakmat amo, no anya dayta. Tinasaya at friend, si Kanti umuna ang makisarita kin ko ana. Ibabampay laang dayta pride mo. Masapol nga agsarita kayo itinalapat. Kaya't ko lang una, friend. Ngam kaslanda amak ko. Kasla mabuti nga ang makisarita kin ni Mark. Siyak ko man ka, timapan ijibalayo. Imbaglaangan tayo mawag ka. Sorry, Rose. Sorry talaga. Apay ngagsorry ka, Mark. Pasensya ka na. Diyak ay ngagarati amin. Diyak mo kasto iti mapasamak. Anya ka din nakita nga ibagbagam. Anya ti kayat mo asawan. I-cancel tanti kasarta. Anya? Apay? Agsinatan. Anya? Apay? Apay agsinatan, Mark? Saan? Diyak kayat? Sana ka may karitin ka, Rose. Apay? At ka din sa bali nga ayatam. Wando nagbabae ka? Ibagam, Mark. Awan ti sa bali, Rose. Siya kayan ti parikot. Anya ti parikot? Anya, kwa! Ibagam nga minantap no maawat. Panagriknak. Kat saan ang babae ti kayat ko? Saan ang babae ti kayat mo kunang, Mark? Kayat mo asawan? Bakla ka? Uwan. Saan? Saan ang mabalin? Saan? Lalaki ka? Sorry. Angam nabayagan ti kastoy riknak. Nadlaw ko ngamin. Akas na nagbaliw dagiti interes ko. Isong inobserbarak ti bagi. Jakmat kayat nga kalay sakay ti likodan ti kastoy kinatao. Jak kayat masaktan ka. Hindi at ka, Rose. Ambom dayta. Huston! Nasaysayat pa'y gumangin pagamlangan nga dan sa bali ngay ayatam. Ngamit gusto yan mo. Kasladyak maklon.
Pakawalan na, Rose. I'm sorry. Apay ngamin aya iha. Anya tinapasamak kada kayo kin ni Mark. Ibagam. Mama, Papa, baybayan niyo pa ilang ni Mark. Anya baybayan. Sakit tulok nga ramitin na tigastoy kan kaya. Nag-propose kan. Sa ita, ibati nakalatan nga slawan na pasamak. Sana mabalin. Nagpakaday tinasayaat, Papa. Kinasarita nakmat kiti tinasayaat. Uray pay. Anya ngamin aya tinapasamak iha. Para kanya klangan day jay, Mama. Papa, Oh, di maibagak lang. Kat sanak alino ko ni Mark. Kat sanak nga insukat. Kat, anya nga ron ti makagapos. Papa, Mama. Hala, gusto daytan. Isangit mulatan, luan nyaman dayta, tapno mayruwar ti saksakitan tinakin. Ang magsaga na day jaya Mark, ang mga nutuk-tuk ulag ti tultulang na tumakitak. Pumanawak may lang dito lugar tayo. Sa dino ti Papa na, Mark. Pumadayawak may lang, Rose. Tapno makapanuno ta kay Diyos to. Urno usak pa iti biyag ko. Sapay lang ko matamawatan, nak. Mark. Pakawanan na ko, ma. No kasto'y tinagbanagan ti relasyon ta, Rose. Di na ko magurguraan. Pakawanan na. Jack amo ti sawak idiin baga ni Mark asaanen a babae ti ayan ti interes na. Jack amo ti mariknak, kaslain babak ti bagik iti kasjay nga inbaga na. Ngam sana nagbayag kat naawat kumatlaeng ti amin. Naaprisar ko ti kinapudno na. Amok anarigat met iti biyang na ti kasjay a panangaklon na iti kinapudno kanyak. Ngam kinabailan na nga inpudno ti amin. Sinmarunuak matlaeng kani Mark apimanaw iti lugar mi. Inmayak dito'y Taiwan tapno mailiwliwag ko tinapasamak. Makitak anaragsak matan ni Mark pabaan kadag iti post na iti social media. Nasakit man ngam kasapulan nga awatek ti gasat mi. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Rose. Ken ka pagayam, Rose. Sayang, wen nagsayang at talaga takasta ti nagtungpalan ti relasyon nyo kani Mark. Ngam dayawak ti panangibagana iti kinapudno ken ka, uray ammuna nga masaktan ka. Rumbang nalaeng anagbalin anapudno iti marikriknana, taamangan kit dino dakdakkel pay ti nagbalin aparikot, no intuloy yo ti nagkalaysa. Dayawak mo ti panangaklon mo iti amin, iti likodan ti panakapasakit mo. Nalabit asaan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ket patyak nga danto pay masarakam, amas mangayat ken mangipatagken ka iti napudno. Alakastan pagayam Rose, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibiglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdanget.